¡Pégale! 9-9. Brasil, más o menos. Pero todavía tengo todavía visa hasta los 25, güey. No se puede escribir. Ah, sí, sí. 18 igual. Está chido, güey, está muy divertido. ¡Vamos, Villabre! 22-23. ¡Otra vez, otra vez! 22-24.